แอนนี่กำลังมาแล้วใช่ไหมเนี่ยหรือเอ้ยมาแล้วนี่นาสวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเทเลแกรมนะผมแอดมินนะครับวันนี้ก็คุณสมิธก็มาไวอีกเช่นเคย สวัสดีค่ผู้มาก่อนเวะลาเสมอครับสวัสดีครับสวัสสวัสดีดีค่ทุกท่านเลยะนะสวัสดีสมาชิกทุกคนนะคะ ตอนนี้4 ทุ่มนะ วันนี้เราจะมา AMA สำหรับคอมมูไทยชินจากันเนาะใช่แล้ววันนี้จะมา AMA กันก็เดี๋ยวมีอ่ข้อาสงสัยอะไรหรือถามอะไรจริงๆตอนนี้แอนนี่ก็คุณสมิธนี่เขามารอแอนนี่เลยอะเนี่ย อ๋อพี่มิ้นจริงๆแอนอยากจะสารภาพว่าแอนอะพูดไปประมาณนาทีแบบหมายถึงพูดนิดหน่อยๆสวัสดีไปนิดหน่อยแต่แอนละลืมเปิดไมค์ เห็นแล้วล่ะ ว่าอยู่ ดี ว่าอ มาก ยู่ว่ามาแล้ว so เอ๊ะทำไมไม่ so ได้ยิน good เสียง evening Mr. Smith I actually been talking alone I forgot to turn on the microphone Okay, Annie, we all make mistakes. Yeah, it's just I practically walk like I just arrived home like just now. So yeah. So hello everybody. Hello, it's good to hear your voice, Annie. Yes, thank you. It's good to hear yours too. Are you parking on like you on the way somewhere again? I am on the way to work, but I'm stopped here till we have our meeting. Yeah, like last time, right? Yes, ma'am. I'm only working like maybe 7 or 8 minutes from where I am now, but the service cuts out when I get there and it's spotty, so I don't want to go there because then the service may No disconnect. service. So I'm going to stay here until we're finished. Oh, okay. So can I start our question here today or Mr. Heavyweight is not here? Just Well, I don't know who's coming. They don't tell me because everybody's busy with, we have a lot of communities. So everybody's yeah. jumping around to different communities, but somebody will Oh, stop in. I'm sure they know I'm here. So somebody will stop in when necessary. yeah. Okay, then maybe I can start my question for the first one. Is that okay? Anything is fine. You go ahead, Annie. I'm with you. Okay. The first question that I have today is from our member asking about how many people are in the developing team and how the team manage the work. Like, Well, I can't give you an exact answer, and I'm not going to try to act like I know exactly how many people are on the yeah, team, but I do know that there's quite a large team. We have a lot of IT developers that work full time on our project, and we have a lot of people in the marketing. And of course, a lot of the community members are volunteering their time, just like I do, to help yes, the community. So that, and we consider all of them to be part of the team because we're all out here doing the same thing, trying to help promote and educate about Shibnobi. But as far as the actual development team, I know there's a good handful of people that are involved daily in day-to-day operations. And yeah, when Cliff comes on the next time, I'll get you an exact number if that's okay. When the next yeah. time he comes on, I will get you an answer for that question. I did send him Oh, the questions. I sent him the questions, but he's on a trip right now doing some TV and video yeah, productions the and shooting. promotion for Shibnobi. So Yes. he's with a TV star in Nashville doing some filming, some TV commercials. So he's traveling now, so he may not get back to us today with the answers. And then Yeah, again, he ยัง may ไง show, ให้ออกวะ yeah, he may show up here in a few minutes. You never know about let Cliff. let me say something. I see some members microphones are on, so let me turn it off. คุณประกิตครับปิด ไม่เป็นไร โอเค ค่ะ ขอบ แอ คุ น ณ แอน ครับ แอนปิดไมค์แล้วค่ะ โอเคครับ แอนปิดไมค์ของสมาชิกแล้วค่ะ โอเค yes yes Mr. Smith sorry
Can I make a brief translation for the member? Absolutely. Yes, thank you. คำถามเมื่อกี้นะคะแอนถามไปกับแขกของเรานะคะ คุณสมิธนะคะ ซึ่งจริงๆคุณสมิธเนี่ยไม่ใช่ทางทีมเดฟโดยตรงว่าเป็นสมาชิกอาสาช่วยเหลือทางคอมมูนะคะแอนได้ถามคำถามไปว่าทีมของเดฟเนี่ยมีกี่คนแล้วแบบมีการจัดการงานแบ่งงานยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะก็คุณสมิธก็ได้บอกมาว่าจริงๆแล้วเขาไม่รู้จำนวนของทางทีมแบบเป๊ะๆว่ามีกี่คนทำงานกันกี่คนแผนกไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่เขาสามารถบอกได้ว่ามีทีม IT ค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำงานกันแบบ24 ชั่วโมงแล้วก็ IT เนี่ยเยอะแล้วก็จะมี Marketing ทีมด้วยที่ทำงานกันตลอดส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกคอมมูที่แบบอาสาช่วยให้ความรู้ช่วยกันแบบเหมือนกับพอได้รับข่าวสารจากส่วนกลางทางทีมมาเนี่ยก็เอามาบอกต่อกับคอมมูประเทศอื่นๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นคุณสมิธเนี่ยเป็นต้นก็คือเป็นอาสาเหมือนกันนะคะก็อันนี้เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งเราได้มีโอกาสเจอตัวเดฟหรือทางทีมงานของเดฟเลยเราก็จะสามารถถามคำถามนี้ได้นะคะ Yes, thank you, Mr. Smith. So, Okay, can I add one more thing, Annie? I want you to know also that Cliff has hired a marketing firm, an actual outside firm that also does some of the marketing. So there is an outside firm, a marketing firm that has been employed by Shibnobi, and they do some marketing along with the marketing team as well. So there's a lot going on behind the scenes to give us when we had the billboards in New York City and on Times Square during New Year's Eve. I mean, there's some TV commercials coming out. So there's a lot going on behind the scenes, and eventually you will start seeing it. We'll share it with you as it happens. yes, okay. เมื่อกี้มิสเตอร์สมิธได้เพิ่มเติมมาหน่อยนะคะว่าจริงๆทางทีมงานเดฟเนี่ยมีการจ้างบริษัทที่ทำการตลาดโดยตรงด้วยก็คือเขาจะทำจริงจังเป็นบริษัทที่ทำการตลาดโปรโมทอยู่แล้วนะคะมีการจ้างทำแล้วก็คุณสมิธก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการดำเนินการหลายอย่างมากในเบื้องหลังที่แบบไม่ได้ประกาศออกมานะคะเดี๋ยวต่อไปพวกเราก็จะได้เห็นแบบมีเกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับแบบทางทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็มีการโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พวกเราก็รอดูกันเนาะ ตรงนี้โอเค yes so for can I go for the second question for the next question Absolutely, you're the leader. I'm just here to help you. Thank you. We have our member asking about any plan to make the token like V2, like the second version, as to eliminate the zero. You know, for example, I think I'm not quite sure, but I think some token they have like the second version of it of the token. So I don't think there's a plan to eliminate or create a second version of the token. When the blockchain comes, we will have a coin. Now you will have an opportunity, and Cliff has made it clear if you go back and watch the AMAs, he has made it clear that he will offer different ways to utilize the token and even to exchange some of your tokens for the coins at that point. But the coin will not have reflections. The token does have tokenomics. So in my opinion, and of course this is just me, it's not the company. In my opinion, the token will always have that return on investment with the residual income because of the reflections. And it will also have use case because we're going to be using it in the metaverse, and it will have many different uses. So for the savings and the return on investment, the token will always be a good thing. And the coin will be utilized more for being able to pay for things as a utility
more so than the token. So, but the token will never go away. He plans on continuing to use the Shinja token in the future. So it's not going to go away. Okay. Let me translate this. ก็เมื่อสักครู่นะคะแอนถามคำถามที่สองว่าจะมีการทำเหรียญ V2 ออกมาไหมนะคะเป็นเหรียญเวอร์2อะเนาะเพื่อที่จะแบบให้ศูนย์มันลดลงอะไรเงี้ยก็ทางแขกของเราเนี่ยคุณมิสเตอร์สมิธเนี่ยก็ได้ให้ความเห็นไว้ว่าเขาคิดว่าไม่มีการทำเหรียญเวอร์2ออกมานะคะหรือไม่มีการสร้างเหรียญใหม่อ่ะแล้วเขาก็บอกว่าสามารถย้อนดู AMA ที่ทางเดฟเนี่ยได้แจ้งเอาไว้ได้ว่าจะไม่มีการทำเหรียญเวอร์ชันออกมาอีกเวอร์ชันหนึ่งเพื่อที่จะมาลดศูนย์หรืออะไรก็ตามแล้วเขาก็บอกว่าแต่คราวนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยถ้าบล็อกเชนของเราอ่ะมันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะกลายเป็นมีเป็นคอยน์ขึ้นมานะคะเป็นชิปโนบิคอยน์ซึ่งตัวคอยน์เนี่ยมันก็จะเอาไว้ใช้แบบเอาไว้ใช้ทำธุรกรรมบนบล็อกเชนนั้นแต่มันจะไม่มี reflection ซึ่งในส่วนตัวของคุณสมิธเนี่ยเขามองว่ายังไงเนี่ยโทเค็นเนี่ยมันจะมีตัว reflection ด้วยมันจะมีแบบระบบโทเค็นโนมิกของมันนะคะเขาก็บอกว่ายังไงอะโทเค็นเนี้ยก็จะยังอยู่ก็คือจะไม่ได้หายไปอะไรเงี้ยแล้วก็ในอนาคตก็จะมีตัวคอยน์ขึ้นมาด้วยนะคะ yes actually I quite remember that few days ago the dev has said something about this too about there will be no relaunching the tokens right so yeah like, and you know I want the community to know something on a personal level from me. What a lot of people don't realize how powerful Shibnobi is, because when you're a part of this community, which is very strong, when you're a part of this community, when we get our own blockchain, you're going to have many tokens and many coins to be distributed and sold and marketed on our blockchain. But as those coins are developed, you are part of the community. You're going to know of these new tokens and new programs that are coming out. So people will have an opportunity to get involved in the beginning of a lot of new projects. And it gives you a lot better position in the marketplace if you're an investor or a crypto enthusiast, and you have inside information, basically knowing what's coming out and that you can trust these people. It just makes it so much easier to be an enthusiast about crypto, because you know that they've been checked out, and they're not just anyone can launch a coin on our blockchain without without us knowing who they are and being approved by the dev team to know they're legitimate, So it's very important to know that being a part of this community gives you advantages over someone that doesn't know about us or doesn't know the community and just invest out into the crypto world. I hope I made it clear. I tried. yeah thank you ก็เมื่อสักครู่นะคะมิสเตอร์สมิธก็ได้ขอเพิ่มเติมมาในเรื่องของความเห็นส่วนตัวเขาอีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราที่ได้ลงทุนกับทางเหรียญชิโนบิโปรเจกต์ชิโนบิเนี่ยค่อนข้างจะมีข้อได้เปรียบว่าถ้าต่อไปเนี่ยบล็อกเชนมันเกิดขึ้นมาใช่ไหมพวกเราอ่ะจะเหมือนกับอยู่ในจุดที่เหมือนมันกำลังจะเกิดบล็อกเชนอ่ะแล้วคราวนี้มันจะมีหลายอย่างที่เราอ่ะจะสามารถทำได้ก่อนอย่างเช่นอาจจะลงทุนได้ก่อนหรืออาจจะอะไรได้ก่อนซึ่งเพราะว่าเราถือเหรียญชินจาอยู่ไงซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นข้อได้เปรียบที่แบบที่คนอื่นอ่ะไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ยคือแต่แอนเข้าใจนะจุดเนี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยคือบล็อกเชนมันยังไม่เกิดแต่ถ้าวันไหนที่มันเกิดเนี่ยแล้วมันมีฟังก์ชันอะไรให้เราเข้าไปมีส่วนร่วมได้เนี่ยเราก็จะสามารถมีสิทธิ์เข้าไปได้ก่อนเพราะว่าเราถือเหรียญอยู่แล้วค่ะ
Yes. Annie, I just got a text from somebody that says our trading volume is going up. It's back over $1 million already in trading volume. So just so you know, the news is out there that we're getting ready to be launched on a tier 1 exchange. We're not allowed to tell who that is because of the agreement with the tier 1 exchange, because they want to be the ones to announce it, not us. So the new tier 1 exchange coming out, I'm scrambling, telling all of my friends and everybody that I know, now is a good time. If you're looking for a place to invest, now is a good time to look at Shinja and do your homework, because things are getting ready to happen, and things are going to grow very rapid in the near future. And then I also wanted to ask you during the conversation, see if anybody from your community is going to be in Dubai, because I'm actually going to be in Dubai. About the Dubai, I asked this question in the line chat group, and so far there is no confirm that's someone gonna be there. I mean, from the Thai community, maybe just No, that's okay. I was just curious. yeah. Sometimes, Yeah. sometimes people from the different communities, they want to Yes. go before they even met Shinja. Sometimes they like to go to the Yeah. crypto expos, and I was just curious. It's not a big Yeah. deal. I'll Yeah. come to Yeah. Thailand and meet everybody in Thailand. Yes, sure. But I'll be keep asking that. I'll be keep asking the member if anybody's like, like can go to the Dubai, like maybe they want on their own. Yeah. Yeah, well, I That would be nice. will, if it's Saturday when I'm in Dubai, then I will do a live. Matter of fact, I could even, let me see what days I'll be there, and I'll see if I can arrange to give you guys a tour on here, and maybe you could get your video guy to do a Yeah. tour from there with me live in the expo. And if Yeah. they'll allow it, I don't even know. I don't know if they'll allow me to do that, because it's a different country, and sometimes they're funny about broadcasting. But because I have a VPN, I may be able to do it. If it's possible, Yeah, I if will possible. video it and send you a video so you can see what's going on. And if that's not possible, I will record some stuff and send it to you live from there. One way or the other, I will make sure you're Yeah. included. I will Yeah, make sure you're sure. included in Thailand in the expo. We know. We're looking forward for that. Actually, we know that you're gonna like really want to do that. Yeah, so for us to see. Let me translate the tier 1 thing that you told me before. เมื่อสักครู่นะคะ คุณสมิธเนี่ยได้ขอแทรกเข้ามาในเรื่องของว่าตอนนี้เหมือนชินจาวอลุ่มเทรดมันเยอะขึ้นแล้วคราวนี้เรื่องของกระดานเทียร์ 1เนี่ยคือให้รอฟังข่าวได้เลยแต่เขาไม่สามารถพูดชื่อกระดานได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นข้อตกลงที่กระดานเทียร์ 1เนี่ยเขาจะขอประกาศเองนะคะดังนั้นเนี่ยก็ให้เราตั้งตารอดูได้เลยแล้วก็ตอนนี้ถ้ามีใครที่เหมือนมองหาที่ลงทุนสักที่นึงหรืออะไรแบบนี้ก็เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็แนะนำให้คนใกล้ตัวเขาเนี่ยมาลองดูโปรเจกต์ชินจาไหมอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็อยากจะขอแทรกไว้ ค่ะ yes แล้วก็เขาได้บอกด้วยค่ะว่าถ้าเขาไปดูไบเนี่ยเขาอยากทราบว่าจะมีสมาชิกจากคอมมูไทยเนี่ยไปด้วยไหมอะไรเงี้ยคือเขาก็ถามเล่นๆนะคะแต่คราวนี้เขาก็ถ้าไปถึงเนี่ยเขาจะอยากแบบไลฟ์โชว์ให้คอมมูไทยเนี่ยได้เห็นด้วยว่าที่นู่นเนี่ยยังไงแบบตัวงานหรืออะไรยังไงนะคะถ้าสมมุติว่าเขาไลฟ์มาไม่ได้เขาก็จะอัดเป็นวิดีโอแล้วก็ส่งมาให้ทางพวกเราทางแอดมินนะคะแชร์กับทางสมาชิกต่อด้วยค่ะ Yes Mr. Smith I'm also getting some DMs from the Rosebot saying that you've got people coming into the chat that are not saying they're not a robot. So you might want to make an announcement to your people when they come into the Telegram. They have to accept that or they get booted out. I know you probably have made that announcement, but the new people, when they come in, sometimes they don't realize they have to
they have to click that button or it keeps kicking them out. So just so you know, it is, and I'm sure you're getting the messages too, but I just wanted to remind you. Oh, thank you very much. I'm sure that many people didn't realize that they're not a robot. ค่ะ อันนี้ประกาศเพิ่มนิดนึงนะคะ พอดีคุณสมิธเนี่ยเขาสังเกตเห็นว่ามีสมาชิกหลายคนเข้ามาใน Telegram ไทยคอมมูแต่ไม่ได้กดยืนยันตัวนะคะ ไม่ได้กดยืนยันตัวว่าฉันไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะ ต้องรบกวนกดนิดนึงไม่งั้นมันก็จะเตะออกพอเรากดเข้ามาใหม่มันก็จะเตะออกอีกนะคะ พอกดเข้ามาปุ๊บให้กดปุ่ม คิดว่าน่าจะเป็นปุ่มว่าพูดตอนนี้อะไรสักอย่างอะค่ะเป็นปุ่มที่มีสัญลักษณ์ดอกกุหลาบนะคะ ให้กดยืนยันตัวด้วย1 ครั้งนะจ๊ะฝากสมาชิกด้วยค่ะ Yes Mr. Smith can I go for the next question Absolutely. You just shoot them off. I'll answer as much as I can. Yes thank you this question actually I'm not that good in English so I'm not really sure if I can convey the question well the member asking does the team have precaution that this year crypto market might not be as good as last year like this year market may be like it's not as good as last year so will that affect the Shibnobi project yeah this is the question Yeah, I see the question here. So let me just answer. I'm going to leave my mic open while I look at the question. So hold on. It says, does the team have precaution that this year crypto market might not be as good as last year? And will that affect the Shibnobi project? Okay, Yes. now you know as well as I do, and anyone in here that is an investor knows that it would be impossible for me or anyone else to tell you what's going to happen in the industry. No one knows. But what I see, and this is facts. This is not just me. During November and December of last year, it was the worst time of the year for the crypto industry. It was horrible. Everything was going down. Bitcoin lost $20-some thousand. The Ethereum lost 2,000 or 3,000. Every coin was going down. Yeah. During that time, we did not do that. We were the only coin that stayed level or went up. We didn't go down with everybody else. So that is an indicator that even when the market is bad because of all the catalysts we have and what we have planned for the future and trying to change the crypto space, that we will do good no matter what happens to the industry. We will bounce back and we will pull through. We may have a dip if the whole industry goes down. We may have a dip, but we're going to be strong and we're going to get through it no matter what we're faced with. So as I said, it's impossible for me to tell you. I don't personally see that we're going to have a bad year. I think some of the predictions and the people that say this are people like, for example, maybe banks don't want this to succeed because bankers want banks. They don't want crypto. So there's going to be people that try to create negativity about crypto because they want the traditional banking system to stay alive. And the new way is crypto because it's more convenient, it's faster, it's safe for the most part. We're trying to help that. So it's just a better way of doing finances is digital. It's way better than the old traditional system. So, I mean, just like before, I transferred money overseas to buy stone for my company. It takes several banks and a lot of money to make that transfer. With crypto, I can do it in minutes and transfer money to anywhere, to Thailand, to Indonesia, to India, to Canada, anywhere. It's just so much easier of a system. So what I think right now, there's 3.9% or a little more of the population that's actually involved in crypto. I think personally in this year, that number will double or triple of the amount of people in crypto. With that said, the more people that get involved in crypto,
the more members we're going to have in our community, which means the more success we'll have. We don't need to worry about anything except for increasing our base, increasing our community, because that will increase the market cap and that will increase the token. We need to worry about burn zeros. They're going to happen. I can prove that by looking back at Shiba, for example. And I don't like talking about other tokens, but Shiba lost a couple of zeros in one night. So it can happen. So, and it all depends on the volume of people getting involved in the project. So with all the things that we have going and all the marketing and all the advertising and people like every one of you guys out there that are supporting this project is going to make this project grow. And I think there's a big misconception, and I know I'm giving you a lot, Annie, so I'll slow down. There's a big misconception about you have to burn zeros to increase the value. That is not true. It does help, but that's not what we need to do. We need to focus on what we have to offer, the utilities that we have to offer, and the potential for a return on investment is better than anything else that I've found in the investment world, whether it be stock or crypto. So if you're going to be a crypto enthusiast or an investor and you do your homework, you're going to find that this is one of the best, if not the best project to place your money for growth. And that's a fact. Yes, thank you. Let me make the brief translation. ก็คำถามเมื่อกี้นะคะ มีการถามเกี่ยวกับว่า แอนได้ถามแขกไปว่าทางทีมเดฟของชินจาเนี่ยมีการคล้ายๆว่ายังไงอะระวังแบบเตรียมตัวไหมได้เตรียมตัวหรือเปล่าสำหรับปีเนี้ยที่ตลาดคริปโตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบพุ่งหรือว่าตลาดมันอาจจะไม่ได้แบบดีเหมือนปีที่แล้วนะคะซึ่งแล้วมันจะมีผลกระทบต่อโปรเจกต์ชิปโนบิยังไงไหมอะไรเงี้ยทางแขกของเราคุณสมิธเนี่ยก็ได้ให้ความเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของว่าตลาดจะเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงในอนาคตเนี่ยมันไม่มีใครบอกได้นะคะแต่ว่าถ้าอยากจะลองมองเนี่ยให้ลองมองว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยช่วงประมาณเดือนปลายปีอะช่วงประมาณสักพฤศจิกาธันวาเนี่ยตอนที่ตลาดมันแดงทุกอย่างมันแย่เนี่ยแต่ชินจาเนี่ยมันทรงแล้วมันก็เขียวคือเขาอยากจะยกให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามองว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ได้ว่าแบบพอตลาดแย่แล้วชินจาจะแย่คือเพราะว่าชินจาเนี่ยเรามีโปรเจกต์ของเรายังไงไม่ว่าตลาดจะแดงหรือจะแย่แค่ไหนเนี่ยเราก็จะยังทำโปรเจกต์ของเราไปเราจะยังทำไปเรื่อยๆตามแผนของเรานะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดประมาณนี้นะเขาบอกว่าโอเคมันอาจจะมีแบบลงบ้างมีตกลงมาอะไรเงี้ยแต่มันก็จะกลับขึ้นไปแล้วมันก็จะเป็นไปตามของมันนะคะคือเขาก็จะบอกว่ามันอย่าเหมือนกับอย่าตัดสินแค่ว่ากราฟแดงชินจาก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ยแย่นะคะประมาณนี้แล้วเขาก็ยกในเรื่องของว่าเขามองว่ายังไงอะปีเนี้ยคนที่จะเข้ามาสนใจในเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยก็จะเยอะขึ้นอยู่แล้วซึ่งเขามองว่าถ้าสมมติว่ามันมีคนเข้ามาสนใจในเรื่องคริปโตเยอะขึ้นเนี่ยยังไงกลุ่มชินจาก็จะต้องเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการที่แบบเหมือนคอมมูแล้วก็จะเติบโตมากขึ้นคนรู้จักอะไรเงี้ยมากขึ้นเนาะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวยังไงเพิ่มเติมเดี๋ยวจะอาจจะต้องขอไปไอ้นี่เพิ่มนิดนึงนะคะ พอดีแอนก็แบบเพิ่งจะแบบว่ายังไม่ค่อยพร้อมนะเพิ่งจะกลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะแปลใส่โน้ตให้นะคะ yes Mr. Smith okay let me get to the next question this one the member asking that we would like to know if Shibnobi swap and Shibnobi wallet are launched
how the token supply will be decreased. Like they want to know if, for example, just to be easy saying that if the Shinobi swap and the wallet are launched, will the zeros will be gone or something like this, Well, again, if you think about what we're doing and what we're building a long-term ecosystem for the world to use as money. So every time we have a new exchange, we have to have a lot of tokens, because when you buy the Shibnobi product as a Shinja token, you get a lot of tokens for your money right now. The value is you get a lot of tokens for your investment. And as the time goes on, the value increases. So of course you'll sell some of your tokens, take some of your profits, and you'll still have a lot of tokens. But we need the tokens for the growth. Let's just say 2 or 3 years from now, and we have all the tier 1 exchanges, and there's half of the population in the world being involved in crypto, then there won't be that many tokens in supply, because there will be a lot more people involved in crypto. Right now, yes, there's a lot of tokens. In the future, tokens are not going to be, I can see a point where we're going to run out of tokens, where he's going to have to buy them, where he's going to have to buy the tokens back to give the reflections. And he's already said he would do that. If it ever got to that point, he would do a buyback and burn. So he would buy them back, give reflections, and burn the rest. So he's going to make it work, whatever we have to do as time progresses. And the development, it's constant in the technical industry. It's constant development. So there's going to be something new every year. We're going to be using the tokens in the metaverse. I mean, I'm going to have property in the metaverse and a business in the metaverse, and you're going to be able to exchange tokens just like my sons do in the metaverse now at home. In other metaverses, they have to buy their toys and their guns and their things for the games in the metaverse. It's no different with us. We're going to expand, and we're going to need those tokens down the road. And me personally, I don't want to burn any of my tokens. I don't want any tokens burned, because I know in the future they're going to be very valuable, and then we're going to wish we had more tokens. Yes. Okay. Thank you. Let me translate this. คำถามเมื่อกี้นะคะ ถามไปว่า ถ้าแบบคืออยากจะรู้ว่าถ้าสมมติว่า Shibnobi Swap แล้วก็ Shibnobi Wallet เนี่ย มันได้เริ่มใช้งานจริงเนี่ย เหรียญ supply ของเหรียญเนี่ย มันจะลดลงยังไงแบบลดลงได้เยอะไหมอะไรเงี้ย หรือที่แอนถามไปก็คือ ศูนย์จะหายไหมถามง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นแบบคร่าวๆ ก็แขกของเรามิสเตอร์สมิธนะคะ ก็ได้ให้ความเห็นไว้ว่า เขามองว่าจริงๆแล้วเนี่ย โปรเจกต์ของชิปโนบิเนี่ย มันเป็นการสร้างระบบนิเวศเหรียญแบบระยะยาวนะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ยเขามองว่า พอพอโปรเจกต์มันเริ่มใช้งานเนี่ย มันจะมีการใช้เหรียญเนี่ยเยอะค่อนข้างเยอะมาก แล้วคราวนี้เนี่ย เขาบอกว่าให้ลองนึกภาพว่าอีกสัก2-3 ปีเนี่ย เหรียญเราเนี่ยมันเข้ากระดานนั้นกระดานนี้เยอะแยะเนี่ยอย่างที่จะเข้าเทียร์ 1อย่างเงี้ย เหรียญมันถูกเผาไปเรื่อยๆ มันเหลือน้อยลง ในขณะที่คนที่จะมาลงทุนเนี่ย มันเพิ่มมากขึ้น คนที่เข้ามาสนใจวงการคริปโตมันเพิ่มมากขึ้น เขาบอกว่าให้ลองนึกภาพดูว่าถึงตอนนั้นเนี่ย เหรียญซัพพลายที่ตอนนี้เราบอกเยอะๆเนี่ย มันจะเหลือเยอะจริงหรือเปล่านะคะ มันจะไม่ได้เหลือเยอะขนาดนั้น ที่สำคัญเขามองว่ามันจะไม่พอด้วยซ้ำซึ่งถ้ามันถึงจุดที่มันไม่พอเนี่ย ทางเดฟเนี่ยเขาได้เคยพูดไว้แล้วว่าถ้ามันถึงจุดนั้นจริงๆ เดฟอาจจะต้องมีการขอซื้อเหรียญกลับ เพื่อที่จะเอามาแบบแจกจ่ายเป็น reflection อะไรเนี่ย ให้ผู้ถือทั้งหลายเนี่ยนะคะ แล้วก็ทางเมื่อกี้มิสเตอร์สมิธก็ได้พูดด้วยว่า แล้วนึกภาพว่าถ้าตอนที่ Metaverse มันมาเนี่ยไอ้ Dojoverse ของเรา Shibnobi Dojoverse นะคะ ถ้ามันมาแล้วเนี่ย การที่เราแบบจะเข้าไปอยู่ในนั้นอะไปท
ไปอาจจะเล่นเกมอาจจะไปทำธุรกิจอาจจะไปอะไรหรือเมื่อกี้มิสเตอร์สมิธก็บอกว่าตัวเขาเองเขาก็จะเข้าไปทำธุรกิจในนั้นนะแล้วของทุกอย่างมันจะต้องใช้เหรียญชินจาในการแบบทำซื้อขายอ่ะเขาบอกว่าถึงวันนั้นน่ะ คุณคิดว่าเหรียญมันจะพอเหรอ เมื่อกี้เขายกตัวอย่างด้วยว่าอย่างเช่นลูกเขาเนี่ย ตอนเนี้ยพอเหมือนเขาได้พูดถึงแพลตฟอร์มหนึ่งอะนะคะ ก็ลูกเขาเข้าไปเนี่ย เหมือนจะต้องไปซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อไอเทมซื้ออะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือนเกมอะต้องใช้เหรียญชินจาเนี่ย มันจะพอจริงๆหรอ ส่วนตัวเขาเนี่ยเขามองว่าเขาไม่อยากจะให้เผาเลยด้วยซ้ำนะคะ เออ ก็อะไรประมาณนี้ สำหรับคนที่กังวลเรื่องว่าแบบ เนี่ยซัพพลายเหรียญมันเยอะอะไรเงี้ยก็อย่างที่ทางแอดมินได้บอกกันหลายๆครั้งนะคะว่า ให้รอดูโปรเจกต์ที่มันเกิดขึ้นมาก่อนนะคะเราอาจจะรู้สึกว่าเหรียญมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าทุกการทำธุรกรรมมันจะถูกเผาไปเรื่อยๆอยู่แล้วถึงแม้จะไม่มีการแบบเผา1 เซ็กทิเลียนอะไรเงี้ยแต่ทุกการธุรกรรมมันจะมีการเผาของมันอยู่แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวไปต่อไปนะคะ yes Mr. Smith the next question is about the marketing we have the member asking that after crypto expo at Dubai, will the marketing team plan to promote Shibnobi project in other country? Definitely. We are promoting Shibnobi all over the world. I had talked to Cliff about this movie that you guys have coming in Thailand, and he instructed me to get the information about the movie, about us sponsoring the movie. So yes, we're looking at every opportunity. If you have any suggestions about anything like that, if you send them to me, I will forward them to the marketing team. But yes, they are definitely looking at marketing in all countries, not just in certain countries. We want to do things in every country to help promote and educate people about the new thing that we're doing in our ecosystem to help people learn about crypto and learn how to be safe in crypto. So absolutely, we will be doing marketing in other countries. Absolutely. yes thank you ก็เมื่อสักครู่นะคะถามคำถามไปว่าทาง Marketing ทีมของ Shibnobi เนี่ยมีแผนที่จะแบบโปรโมท Shibnobi โปรเจกต์เนี่ยในประเทศอื่นด้วยไหมนะคะก็แขกของเราคุณสมิธนะคะก็ได้บอกว่ามีแน่นอนนะคะอย่างเช่นเขายกตัวอย่างมาว่าอย่างเช่นที่ทางทีมไทยเนี่ยมีการแบบเหมือนส่งคำถามไปเกี่ยวกับในเรื่องว่าสนใจสปอนเซอร์หนังไหมนะคะ ก็คุณสมิธเนี่ยเขาก็ได้เอาไปคุยกับทางเดฟซึ่งเดฟก็แบบโอเคเนี่ยเดี๋ยวรอรายละเอียดมาอะไรเงี้ยก็เขาก็สนใจจริงๆเขาก็บอกว่าคือถ้าแบบทุกคอมมูทุกประเทศอะถ้ามันมีแบบไอเดียอะไรที่น่าสนใจเนี่ยก็คือทางทีมเดฟเนี่ยเขาก็สนใจที่จะร่วมด้วยนะคะถ้ามันเป็นไปได้นะก็เอาง่ายๆว่าเขาสนใจที่จะแบบทำการโปรโมทในทุกๆประเทศในทุกๆแบบที่แบบมันมีโอกาสเข้ามานะคะ okay And I already know your next yes question. It's, can I give you yes a clue about yes the sure. exchange? yes I sure wish I could. I wish I you could. I wish you cannot. could Believe me, Annie, I would love to be able to say it, but if I say anything, if I yeah give you a clue or a hint, yes yeah then they're going to come back on us, and they may even cancel us from listing on the tier 1 exchange, and I'm not I going to take see that chance. I So see it's, no not even the hint not I even the can't, hint just a tier 1 exchange is huge. All tier 1 yes exchanges, no matter which one it is, yes any one of them is huge. So yes it is going to happen. And all we have to do is wait, we weren't even going to do a tier 1 exchange until the second quarter, but Cliff decided to do it faster. So because he made that decision, the exchange that he made the deal with, he told them he would not release the information until they okay announced it. So
because he Okay. said that we cannot say it. I'm sorry. Just know Yes. that it is You? happening, and just know that you can trust Cliff is not going to mislead us in any way, and that Yes. he's only doing it to protect us. So we're going to have an amazing thing happening very soon. Just be patient. It's not that long to wait, and we're going to be with the big boys. We're not going to be the little guys anymore. We're going to be running with the big boys. You know that actually the member who asking, he asked me to actually like say the name just so you can give us a hint that yes or no or maybe or like he actually want me to say that those names of exchange. Just Yeah, yeah, okay, but everybody, you're not the only community that's trying to find out. Every community is is asking that question. And of yes, course, everyone wants to know. And believe me, Cliff would love to tell you. That yes, would yes, make his day. If he could yeah, say, this is the exchange that we're going on, he would do it. Believe me, he would love to do it. But part of the agreement is we cannot speak of yes, it until they have to be the ones to announce it. So we cannot, even if he guessed it, I couldn't say that would be the one. We would just have to say it could be, So just okay. I'm sorry, I'm not trying to be evasive. No, I it's don't want okay. you to think we just can't say it. It's Yeah, part of the agreement, and yes, it's huge for your investment. So we don't want to take any chance to mess up yes, our yes. investment. So we're not going to Okay, speak of it. We can just we say that we're going to understand. have it's very exciting. That's all we can say. But what could we say is on the 22 of February? Could we say that, or maybe like just around that time, you think? Well, the day they may announce it a couple of days before that. The exchange may put it out there that they're going to take deposits and all that, but the exchange wants to do it their way, not our way. They want to say, like it may be a few days before, they may come out and say, okay, we're going to have Mm, Shibnobi listed, so you can yeah, start yeah. deposits on the 19th, and you can Um, start, trading on the 22nd. That's how they do. so So it's going to be up to them. so far actually, we have to just wait and see, right? ขออนุญาตถาม Unfortunately, นิดนึงได้ yes. ไหมครับ สักครู่นะคะ อันนี้สมาชิกเดี๋ยวขอโทษนะคะยังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ได้ไหมเอ่ย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณสักน่าจะใกล้เสร็จแล้วค่ะอีกประมาณนาที2 นาทีเนาะขออนุญาตแปล ขออนุญาตแปลนะคะ เมื่อกี้ถามคำถามไปเกี่ยวกับว่า กระดานที่จะ list เนี่ย วันที่22 กุมภาเนี้ย สามารถบอกใบ้ได้ไหมหรือว่า แบบแบบเหมือนกับเกริ่นอะไรเงี้ยได้ไหมว่ากระดานไหนอะไรเงี้ยนะคะ ก็แขกของเรามิสเตอร์สมิธเนี่ยเขาบอกว่า อันเนี้ยต้องขอโทษด้วยจริงๆเขาบอกว่าเขาไม่สามารถพูดได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นข้อตกลงระหว่างกระดานเทียร์1กับทางทีมชิปโนบิค่ะ ถ้าเขาพูดออกมานิดเดียวเนี่ย มันอาจจะไปแบบ มันอาจจะผิดข้อตกลงได้นะคะ คือแต่เขาอยากจะบอกว่าให้เชื่อเถอะว่าจริงๆทั้งตัวเขาแล้วก็ทั้งเดฟทั้งทีมเนี่ย อยากจะบอกมากๆ แล้วก็คอมมูหลายๆประเทศเนี่ย ก็ถามคำถามแบบเดียวกันนะคะ แต่เขาไม่สามารถพูดได้จริงๆค่ะ เพราะว่ากระดานเทียร์1ทั้งหลายเนี่ย เขาจะมีเหมือนมีกฎของเขาอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะทำการประกาศเอง ซึ่งจริงๆ กระดานนี้เมื่อกี้คุณสมิธได้พูดด้วยว่ากระดานเนี้ยจริงๆอะตอนแรกเนี่ยแพลนที่จะ list เนี่ย ในควอเตอร์2นะคะควอเตอร์2นี่ก็คือตั้งแต่เดือนเมษาแต่ว่าอันเนี้ยคือ เนี่ยมันเดือนกุมภาก็คือมันเร็วกว่าที่คาดคิดไว้มาก ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะให้รอเนี่ยรอดูเนี่ยแหละ ให้ใจเย็นๆ ให้เชื่อมั่นว่าคุณคลิปเนี่ยถ้ามีอะไรเขาบอกอยู่แล้วนะคะ คุณคลิปนี่เขาจะแบบว่าเน้นในเรื่องของแบบ transparency เรื่องการโปร่งใสอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว อยากจะให้รอดูนะคะ เขาไม่สามารถพูดได้จริงๆทั้งหมดเลยแม้แต่นิดเดียวเขาไม่สามารถพูดได้ครับMr. Smith I have
this member he would like to ask something, so I will let him ask for a questions. Okay, that's fine. Yes ค่ะสมาชิกอันนี้แอนอนุญาตให้ถาม1คำถามนะคะแล้วเดี๋ยวแอนจะมีอีก1คำถามแล้วก็ใกล้จะปิด AMA นะคะเพราะว่าวันนี้แอนยังไม่ค่อยมีเวลาค่ะยังไงเดี๋ยวตอนนี้แอนให้สมาชิกถามคุณสมิธก่อนนะคะคุณมาอากาเมนอน ครับขอบคุณครับ Hello Mr. Smith I would like to ask one question will the tier 1 gonna have a reflection That's a great question. I am not going to answer that. I will DM Cliff right now and ask him. My guess, if I had to guess as a person knowing Cliff, is yes, it will have reflections, but I can't say that factually until I confirm it with Cliff. But I would say that the answer is going to be yes, and I will let you know by the end of the day. I will get you an answer. So if you could DM me now, if you could DM me, as soon as I get that answer, I will DM it back to you. I think it's okay. You can give the information through us, the admin, and we will share with the members anyway. ค่ะสมาชิกขอบคุณมากค่ะ since we have this member asking about the reflection of the tier 1 exchange, then I would just skip my next question because it's the same one. I will jump to the last question here. Will the developing team have any plan to prevent, to manage, or to fix those fake news from the further? Well, I mean, that's a tough one also because you know how people are. Some people waste their energy. Instead of doing positive things, they waste their energy trying to do negative things. We are focused on good things. We are focused on things that help the community, things that keep people safe, ways to protect your investment, ways to teach people how to be safe, ways to teach people about how to get the best return on investment. And that's what we're all about. So I don't know that there's any magical answer to get rid of the people that want to waste their time and energy on creating negative FUD or negative statements. The only way that I personally deal with that is I just ignore them because they don't mean anything. Usually the people that attack people like Shinja are people that are not doing so well, and they want to attack us because that's the only way they can get attention is by using our name. Otherwise, they wouldn't get any attention. So they use somebody that's doing well to get the attention off of us to get it on them. So they talk bad about us just to get attention. Because if everything that's ever been brought up about Shinja or Shibnobi has been taken care of and deleted by the time it's over, because we are a very transparent organization. We don't lie. We don't cheat people. We're not out here doing anything other than trying to help this be a better place to be and a safer place to do your crypto or invest your money into different projects. And that's what we're all about. I hope that helps the answer. Yes, thank you. ก็เมื่อสักครู่นะคะถามคำถามไปว่าทางทีมเดฟเนี่ยมีการจัดการแบบป้องกันหรือว่าแก้ไขยังไงถ้าแบบมีคนมาฝัดอะไรเงี้ยนะคะเกี่ยวกับแบบข่าวปลอมอะไรเงี้ยที่แบบคนมาฝัดเยอะๆเนี่ยก็คุณสมิธเนี่ยแขกของเราก็ได้ให้ความเห็นไว้ว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะตอบคำถามนี้ยังไงให้มันแบบว่าจริงๆแล้วมันมีทางแก้หรืออะไรเงี้ยคือเขาก็ตอบมาประมาณว่าส่วนตัวเขาเนี่ยเขามองว่ามันเป็นเรื่องเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่เขาจะไม่เอามาใส่ใจนะอะไรเงี้ย
เพราะว่าข่าวปลอมทั้งหลายหรืออะไรที่คนเอามาพูดเพื่อที่จะสร้างความสนใจเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องเหมือนกับยังไงทางชิปโนบิเนี่ยก็คือจะแบบมีการไลฟ์ตลอดมีการพูดมีการอัปเดตมีการบอกข่าวสารตลอดอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ข่าวปลอมหรือว่าคนที่เอามาสร้างแบบพูดนั่นพูดนี่อะไรที่มันไม่จริงทั้งหลายเนี่ยพวกเขาเดี๋ยวก็ต้องลบทิ้งเพราะว่ายังไงเราก็แบบจะยังเป็นแบบยังจะทำในส่วนของเราอะ เพราะว่าจริงๆการกระทำมันก็คือจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ข่าวปลอมอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บอกว่าอย่าไปเสียเวลาหรือว่าอะไรกับตรงนี้เลย เพราะว่าคนที่เขาบางทีเข้ามาสร้างกระแสด้วยข่าวไม่ดีทั้งหลายเนี่ยมันเหมือนเขาเขาต้องทำอะเหมือนกับมันเป็นสิ่งที่เขาอาจจะแบบโดนจ้างมาหรือเขาอาจจะทำเพื่ออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เขาต้องทำคือเขาต้องสร้างกระแสให้มันมีคนมาสนใจให้พวกเราสนใจอะไรเงี้ยจะได้แบบเหมือนตื่นตระหนกไปตามเขาหรืออะไรเงี้ยนะคะก็อยากจะให้โฟกัสกับในเรื่องของโปรเจกต์เหรียญนะคะยังไงมันก็เป็นสิ่งที่แบบที่เราจะทำต่อไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะคะค่ะ อันนี้แอนขอโทษด้วยถ้าแบบแปลผิดถูกยังไงนะคะเดี๋ยวใส่โน้ตเพิ่มนะคะ yes And it does. as far as the Dubai Expo, I see on your last statement there. Yes. I do have a picture of our booth, what it's going to look like. I can share with you. They have it all designed and all the stuff already made. So I do have that I could share with you so you could see what the booth will look like. And as far as I know that Cliff has 10 people from the dev team that are going to be working in the booth. So there's going to be 10 people there, all very knowledgeable. And then there's going to be a bunch of community members there as well to support and maybe walk around the expo and talk to the other investors and share the love about Shibnobi. And it's a very exciting time. So I will make sure that I take a bunch of pictures and I will guarantee you I send you everything that I can so you can be a part of it. But what I want to say is make sure, and this is from me personally, as a friend of this community, make sure you tell everyone that you know if they're ever going to get involved in a crypto venture and they really do their homework and they look at what we're doing, now is a great time. I'm not going to say 6 months from now is not a great time because it will be, but right now, before this tier 1 exchange, anything that anybody invests into Shibnobi will be a good investment. So it is, and I can't stress it enough. If you look at reflections and you think about a long term, like me, I look at this as my bank. I'm an old guy. I look at it as my bank. If I put retirement money in a retirement account and I wait 3 or 4 or 5 years to start thinking about taking that money out, the reflections alone will grow tremendously, and it goes back retroactive to today. If it's only worth $20 a day or $10 a day today in reflections, in 2 or 3 years from now, that $10 can turn into $1,000 a day with 3 zeros. And in 2 to 3 years, you can be assured that we will lose 3 zeros. So that means that that $1,000 a day will become $1 million just from a $10 a day reflection right now. And that's factual numbers. They don't lie. And it's already been proven it's going to happen. It happens in other tokens. It happens in other projects. If you get involved and you invest and you get some reflections, if you're not in a wallet that has reflections, you can get into one by transferring money or buying a new wallet in a wallet that gets reflections. And you cannot go wrong for a long-term investment. And that's me. I'm not giving financial advice. I'm telling you that's what I do as my own banker. And I want to say this, think about bankers, and I'm not saying bankers are bad. They're great because we've used them our whole life.
but bankers, vice presidents of banks and presidents of banks make $300,000, $400,000, $500,000 a year in salary. And they take people's money that they invest in retirement funds, and they'll put money in a stock market or IRA. And then the bank takes their money and buys Bitcoin and Ethereum, and they make a lot of money and then turn around and give you $2. Well, DeFi, decentralized financing, lets you become the bank president. You become your own bank president. You run your own bank. Of course, you have to be safe, you have to learn, and you have to be diligent, but it's a way better future than putting your money, in my opinion, into a bank and letting the bank control your investments. I want to control my own money. I don't want somebody else controlling my money. So I take control over my investments, and I choose a large portion scattered out in many different wallets in my investment portfolio with Shibnobi, because I feel, in my personal opinion, and I've challenged the communities all over the world, if you can find a better project, I would invest in it. I have not had anyone come to me with a better project yet. And I've been saying that since day one that I came into this project. It is a great project. Everything is legit. You couldn't have a better marketing team, couldn't have a better developer, and we surely couldn't have a better community. Look down the list right here below me, and you'll see why we have such a strong community. We are great, beautiful, we love each other, we care for each other, and we will grow together. So that's my little closing statement. Oh, yes. Oh, okay. Let me make the translation. And actually, after this, I will have one more questions from members. But let me translate this first. เมื่อสักครู่นะคะ แอนถามเกี่ยวกับว่า จริงๆแอนยังไม่ทันถามหรอกคือแอนกะว่าจะเอาไว้ถามความเห็นแขกรับเชิญของเรานะคะว่ามีอัปเดตอะไรหรือมีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับทางแบบเอ็กซ์โปคริปโตเอ็กโปที่ดูไบไหมคะอะไรอย่างนี้เนาะทางแขกก็บอกมาก่อนเลยว่าเนี่ยเขามีรูปภาพของบูธชินจานะคะที่จะไปวางตั้งโปรโมทที่นู่นนะคะเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ดูแต่จริงๆสมาชิกบางท่านในห้องเราอาจจะได้เห็นกันไปบ้างแล้วเพราะว่ามีคนเซฟรูปมาเนาะแต่เดี๋ยวยังไงถ้าแอนได้ทางทีมแอดมินได้รูปมาเนี่ยก็เดี๋ยวจะเอาไปแชร์กับทางสมาชิกอีกนะคะแล้วก็เขาบอกว่าจะมีประมาณคนจากเดฟทีมเนี่ย10 คนนะคะที่มีความรู้แล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของตัวโปรเจกต์ชิปโนบีเนี่ยไปที่นู่นไปประจำบูธแล้วก็จะมีสมาชิกคอมมูจากหลายๆที่หลายๆประเทศนะคะไปช่วยกันแบบเหมือนกับไปช่วยกันโปรโมททางชิปโนบิชินจาด้วยนะคะถ้าสมาชิกคนไหนสามารถไปได้ก็สามารถบอกทางแอดมินได้นะทางแอดมินจะได้แจ้งกับทางทีมงานอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะว่าจะมีสมาชิกจากคอมมูไทยไปนะอะไรอย่างเงี้ยสามารถแจ้งได้นะคะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยคุณสมิธเนี่ยเขาก็ได้ขอพูดเพิ่มเติมในเรื่องของว่าเขาอยากบอกว่าเขาอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าก่อนที่ทางเหรียญชินจาเนี่ยจะเข้ากระดานเทียร์ 1เนี่ยเขาอยากจะบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่แบบที่ถ้าคุณจะลงทุนที่ไหนนะคะอยากให้ลองมาสนใจโปรเจกต์ชินจาจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเข้าไปแล้วอ่ะมันเหมือนมันจะมีการเติบโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เขาอยากจะย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะและเขาก็ได้พูดถึงยกตัวอย่างว่าตัวเขาเนี่ยก็เป็นแบบผู้ชายที่มีอายุแล้วเนาะแล้วเขาได้ลงกับชินจาไว้เนี่ยทุกวันก็จะได้ reflection ซึ่งเขามองว่าโอเค reflection ตอนเนี้ยมันอาจจะแค่$10 $20ต่อวันก็ได้แต่เขาอยากจะให้ลองมองว่าแต่ในอนาคตข้างหน้าอาจจะปีหน้าหรืออาจจะ2 ปี 3 ปีข้างหน้าเนี้ยไอ้$10ทุกวันที่ได้มาเนี่ยมันจะกลายเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะคะในแบบอนาคตเขาอยากจะให้ลองนึกถึงตรงนี้แล้วเขาก็เปรียบเทียบให้ฟังว่าคุณลองดูแบบอย่างธนาคารก็ได้ธนาคารเนี่ยเราเอาเงินไปฝากแล้วธนาคารเอาเงินเราไปทำอะไรนะคะเอาเงินเราไปลงทุนในแบบคริปโตก็มีนะคะ
อีเธอเรียมก็มีอะไรเงี้ยแต่พอได้เงินเยอะๆกลับมาแล้วก็เอามาแบ่งดอลลาร์ให้เราแบบแค่$2เป็นดอกเบี้ยค่าฝากอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะบอกว่าคริปโตตรงเนี้ยมันเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถที่จะเหมือนกับวางแผนการเงินของตัวเองแบบลงทุนโอเคมันมีความเสี่ยงคุณจะต้องศึกษาความเสี่ยงเมื่อกี้เขาก็บอกก็คุณจะต้องเหมือนกับจะต้องแบบศึกษาความเสี่ยงแล้วก็อ่าเหมือนบริหารนะคะแต่คราวนี้มันก็เป็นโอกาสให้คุณเหมือนเป็นแบงค์ให้ตัวเองที่จะแบบสร้างอนาคตที่มันแบบมั่นคงได้อะไรเงี้ยอืมก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวแอนขออนุญาตถามคำถามพอดีมีคำถามมาเพิ่มนะคะ yes Mr. Smith one last question we have our Okay, I just members want to let you know hold on one second. I was just yeah. letting you know that I was texting Cliff on his cell phone trying to get the answer about the reflections from the exchange. So I'm waiting for his answer now. Oh, thank you very much. Go ahead with your next question. Yes, we just have our members asking that in May, like in Thailand, on May this year, we're gonna have like crypto expo as well, like Dubai. So would the Shibnobi team interested to come here to promote? Like, Get me all of the yeah, information. Yeah, sure. absolutely. We would consider that. Yeah, Get me sure. the information and I'll share it with Cliff. I would Yes, love to come to Thailand yes. and be a part of that, even if I got to come by myself. I'm Oh, not saying Cliff wouldn't come. So if there is an expo or something yeah, there to promote Shibnobi, I would love to get on a plane and come. I bring my wife and kids and we'll come and have some yes, fun in sure. Thailand. So share the information and let me Yeah, know what the dates are and what the cost is and send me the information and I'll definitely look into it immediately. yeah, sure. If we have more information, we will give you those things. ก็เมื่อกี้นะคะมีอ่าโอเค เมื่อกี้มีสมาชิกถามมานะคะว่า เดือนพฤษภาคมปีนี้ของในไทยเราเนี่ย จะมีงานคริปโตเอ็กซ์โปเหมือนกันนะคะ ทางทีมเนี่ยสนใจจะมาโปรโมทด้วยไหมนะคะ ก็คุณสมิธแขกของเราเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาสนใจแน่นอน เขาอยากจะแบบถ้าเขาได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับว่าวันไหนที่ไหนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หรืออะไรยังไงทางทีมเนี่ย มีความสนใจที่จะแบบโปรโมทโปรเจกต์ชิโนบิอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะติดต่อกับทางเดฟก็เดี๋ยวทางเราจะส่งไปให้ นี่เบื้องต้นได้วันที่มาแล้ววันที่12ถึงวันที่15พฤษภานะคะค่ะ Okay, Annie, I just got the answer. I got the answer from Cliff. About the reflection. About the reflections for the new tier 1 exchange, they will not have reflections. They will not. So the new tier 1 exchange will not have reflections, but don't let that discourage you because people will buy on the tier 1 exchange and then transfer their wallets to other exchanges to get reflections. It's still going to give us massive numbers of new holders. Yes. Oh, yes. Okay. เมื่อสักครู่นะคะคือระหว่างที่พอคุณสมิธตอบแอนเสร็จเนี่ยจริงๆแล้วคุณสมิธเขาแทรกขึ้นมาว่าเขากำลังเหมือนข้อความหาเดฟอยู่นะคะว่ามีสมาชิกถามมาว่ากระดานเทียร์ 1เนี่ยมันจะมี reflection ให้ไหมนะคะแล้วทางนี้คราวนี้เดฟเนี่ยก็เพิ่งตอบกลับมาบอกว่าไม่มีจะไม่มี reflection ให้ในกระดานเทียร์ 1นะคะแต่ว่าคราวนี้คุณสมิธบอกว่าแต่ว่าอย่าให้สิ่งเนี้ยมันกวนใจเราก็คือเพราะว่ากระดานเทียร์ 1เนี่ยถ้าเข้าได้เนี่ยวอลุ่มเทรดมันจะเยอะแล้วก็มันจะทำให้มีคนลงทุนเนี่ยเพิ่มในโปรเจกต์ของเราได้อีกนะคะแล้วมันก็จะไปช่วยเพิ่มจำนวนโฮลเดอร์ตรงอีเธอร์สแกนด้วยนะคะก็คราวนี้ยังไงก็อยากให้รอดูกันไปนะคะค่ะโอเควันนี้ก็จะมีคำถามประมาณเท่านี้นะคะค่ะครับน้องจะบอกกับเขาเองก็ได้ครับพอดีคือพี่เป็น
เป็นเจ้าของ Event Organizer นะครับ ถ้าเขาสนใจที่จะมาทำที่ไบเทคในวันที่บอกนะพี่ก็สามารถที่จะเป็นคนช่วยได้นะครับ อืมโอเคค่ะได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแอนจะแจ้งคุณสมิธเอาไว้นะคะ เพื่อเขาจะได้รับรู้เนาะ คือถ้าเขาสนใจที่จะมา ก็แค่พวกน้องๆส่งมาให้พี่ว่ามีที่ไหนอะไร เดี๋ยวพี่ไปเพราะว่าปกติทำพวกไบเทคบางนาพวกเมืองทองอยู่แล้ว ฉะนั้น อ๋อ ส่งรายละเอียดมาให้พี่แล้วเดี๋ยวพี่ไปจัดการถามดีเทลค่าอะไรต่างๆให้ แล้วก็ส่งให้เขาได้ครับ ได้ค่ะเดี๋ยวเรื่องตรงเนี้ยเดี๋ยวทางทีมแอดมินเนี่ยอาจจะขออนุญาตส่งข้อความส่วนตัวคุยกับพี่เนาะ โอ ได้ เค ครับ ค่ะโอเคอันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะเดี๋ยววันนี้แอนจะต้องปิด AA เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าแอนมีธุระแต่ว่าคราวนี้เนี่ยยังไงถ้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะแชร์กับทางทีมฝั่งต่างประเทศอะไรเงี้ยสามารถส่งมาที่แอดมินได้เลยนะคะแอดมินจะแจ้งผ่านเขาแล้วถ้าเขาต้องการติดต่อตรงก็เดี๋ยวจะแจ้งประสานให้นะคะ yes, Mr. Smith. We just have our members saying that he have this organizing business. He doing this thing. So if the dev team will come to Thailand on May, he can help on dealing things. So if we have more information from him, we're gonna send to you. Just so you know. Yeah, well, I just let him know I'm very excited. And by May, Yes. I mean, I could come. I would love to come and spend time there and be able to be there. And I can't speak for Cliff or anybody else on the dev team, but I know my schedule and I own my company, so nobody can fire me if I decide to leave and come to Thailand to promote Shibnobi because it's my company, so they can't fire me. So I will take time if it's necessary to come. I would love to come. So get me the information because worst case scenario, you'll see me by myself or with my family, but I will definitely come because that's huge for us. And it would be huge for me to be able to meet everyone. If I'm there, I'm sure a lot of the Thailand community would come and we get to meet each other. So you would know who I am. And by then you're going to be very excited because your wallets are going to be growing tremendously by then. And you're going to absolutely be in love with, see, I got involved in Shibnobi on the 5th day. So on the 5th day, when I got involved, I mean, of course the price is a lot more now than it was then, but we have a lot of growing to do. And I can see, I mean, there is no doubt in my mind that this investment is going to be a huge benefit in the years to come. So I encourage you to do your diligence, your own diligence, and check things out and make sure you feel comfortable. And of course, only invest what you can afford to lose, as always in any investment. But I don't see anyone losing any money in Shibnobi, and I've done my homework. So I believe in this project. I believe in Cliff. I believe in the dev team. And most of all, as I said before, I believe in you, the community. So we are as strong as our community, and we have a very strong community. Yes, thank you very much, Mr. Smithsonian. So for today, I'm gonna have to close the AMA for now, and I will translate this last statement that you gave for us. Thank you very much, Mr. Smith. ก็เมื่อกี้นะคะคุณสมิธก็ได้รับทราบแล้วว่าโอเคมีสมาชิกที่แบบทำเกี่ยวกับ organize นะคะเดี๋ยวจะขอข้อมูลเพิ่มเติมโดยการติดต่อประสานให้นะคะแล้วก็คุณสมิธก็อยากจะบอกว่าตอนนี้คืออยากจะให้แบบเชื่อมั่นในชิปโนบินะคะเหมือนที่เขาก็ได้เชื่อมั่นนะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณคอมมูทุกคนนะคะคอมมูที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้เดี๋ยวแอนต้องขออนุญาตปิด AMA ก่อนนะคะทุกคนเท่านี้นะMr. Smith, thank you very much for today. If anything more, you can please DM me or the team.
Yes, I will have to Straight up to the watch back him line or again. something. Okay. I'm sorry. Yeah, no, if you have anything, please Yes. DM me. I always Yes. answer DM, so let me Yes. know and I will keep you posted. If I get any news, I will definitely send it to you immediately. Yes, thank you very much, Mr. Smithsonian. So, thank you for today for coming to be our special guest. As always, see you next Saturday, Thai time. Okay, Thank you very goodbye, much. everyone. I love you guys. Keep Yes. shilling, keep spreading the love, keep getting our Yes. name out there. And as soon Yes. as I get the YouTube video, I will have the whole community this weekend start liking and tweeting out the video and sharing the love for your community. Oh, okay. Thank you very much for today. Okay, bye. ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะที่มาช่วย Bye กันฟัง bye, นะ everyone. Bye bye.